Le cri de Manon déchira l'air tiède de la Plaza Mayor comme un coup de tonnerre inattendu, faisant sursauter les pigeons qui s'envolèrent en nuée frénétique. Julie. Comment as-tu pu me trahir comme ça? Devant tout le monde? Ces mots, hurlés en français teinté d'un accent parisien furieux, résonnèrent contre les façades ocres des bâtiments sévillans, transformant l'instant en une tragédie publique. Et dans ce chaos, Julie, figée au milieu de la foule des touristes et des locaux, sentit son monde s'effondrer, ses yeux bruns emplis de larmes qu'elle refusa de laisser couler. Manon avait toujours cru que l'amour était une danse fluide, comme ces tangos enflammés qu'elle avait appris dans les salons enfumés de Montmartre, avant de tout plaquer pour suivre un rêve éphémère en Espagne. À 28 ans, avec ses cheveux noirs cascadant en boucles rebelles sur ses épaules, et ses yeux verts qui perçaient les âmes comme des lames d'obsidienne, elle incarnait cette Parisienne bohème que l'on imagine errer dans les ruelles de Barcelone ou de Séville. Un carnet de croquis à la main et un cœur affamé de passion. Mais ce soir-là, dans la Plaza Mayor bondée de Séville, sous le ciel indigo qui s'assombrissait, son univers s'était fissuré en un éclat retentissant. Tout avait commencé 3 ans plus tôt, lors d'un festival de flamenco à Grenade. Manon, fraîchement débarquée d'un TGV interminable depuis Paris, cherchait à noyer son chagrin post-rupture dans les rythmes envoûtants des guitares et des talons claquant sur le pavé. Elle avait fui la grisaille française pour la chaleur andalouse, espérant que les oranges amères et les nuits étoilées panseraient les plaies que son ex, un peintre raté aux promesses creuses, avait laissées. Assise sur un banc de pierre usée, un verre de sangria à la main, elle observait la scène, des danseuses aux robes fleuries virevoltant comme des flammes vivantes, leurs yeux noirs brûlant de secrets ancestraux. C'est là qu'elle l'avait vue pour la première fois. Julie. 26 ans. Une Sévillane pure souche aux cheveux blonds coupés court un héritage de son grand-père flamand, disait-elle avec un clin d'œil malicieux, aux yeux bruns comme le cacao amer des tablettes andalouses. Julie dansait, non pas en professionnelle, mais en spectatrice enthousiaste qui s'était laissée emporter par la musique. Son chemisier blanc flottait autour de ses bras minces, et son pantalon noir soulignait la grâce féline de ses mouvements. Quand leurs regards s'étaient croisés, au milieu d'un tourbillon de jupes et de rires, Manon avait senti un frisson la traverser, plus violent que le vent du sirocco. « Tu danses comme si le monde allait s'arrêter ce soir ?» avait murmuré Manon en s'approchant après le spectacle, son français roulant comme une caresse sur les voyelles espagnoles de Julie. « Et toi? Tu regardes comme si tu pouvais le redessiner ?» avait répliqué Julie avec un sourire espiègle, ses lèvres ourlées d'un rouge discret. Elles avaient ri. Ce rire complice qui naît des maladresses linguistiques et des regards trop longs. Ce soir-là, elles avaient marché jusqu'à l'Alhambra sous la lune, parlant de tout et de rien, des poèmes de Lorca que Julie récitait par cœur, des tableaux impressionnistes que Manon adorait copier dans son atelier parisien. Julie, graphiste freelance pour une agence de tourisme locale, vivait dans un petit appartement aux murs tapissés de photos jaunies de sa famille, une mère veuve qui vendait des éventails en dentelle, un frère cadet passionné de tauromachie. Manon, elle, était venue pour peindre les arches mauresques, les patios fleuris de jasmin, les ombres allongées des cyprès sous le soleil impitoyable. Leur première nuit ensemble fut un feu d'artifice discret, dans la chambre aux volets clos de l'auberge de Julie. Les draps de Linrèche sentaient la lavande séchée, et les murmures de Manon « Je t'aime déjà ». Je le sais, se mêlaient aux gémissements doux de Julie, dont les mains exploraient la peau pâle de l'artiste comme un cartographe redécouvrant un continent. C'était l'amour lesbien qu'on chante dans les ballades françaises, ardente et pudique à la fois, teintée de cette mélancolie qui fait la beauté des amours fugaces. Mais il ne fut pas fugace. 3 mois passèrent en un clin d'œil, des pique-niques sur les rives du Guadalquivir,
Où Julie apprenait à Manon les secrets des tapas olives marinées. Jamon ibérico fondant sur la langue. Et Manon initiait Julie au baiser volé dans les alcôves des cathédrales gothiques. Elles s'installèrent ensemble à Séville. Dans un appartement haussmannien rénové du quartier de Santa Cruz. Avec ses balcons en fer forgé surplombant les ruelles pavées. Manon transformait l'une des chambres en atelier. Où ses toiles capturaient l'essence de l'Andalousie, les reflets dorés des fontaines. Les regards intenses des gitanes au marché. Julie. Avec son ordinateur portable et ses logiciels de design. Contribuait à leur vie commune par des contrats stables. Payant les factures avec une efficacité pragmatique qui contrastait avec le chaos créatif de Manon. Tu es mon encre, mi amor, disait Manon en l'embrassant le matin. Tandis que Julie, encore ensommeillée, répondait d'un grognement affectueux, et toi, ma tornade. Mais sous cette idylle, des fissures invisibles se formaient. Julie, avec son tempérament solaire, supportait mal les humeurs lunaires de Manon. Ces jours où l'artiste se repliait dans son silence, peignant jusqu'à l'aube avec une ferveur presque douloureuse. Parle-moi, Manon. Ne me laisse pas dehors, suppliait Julie lors de ses crises. Ses yeux bruns implorants. Manon. Hantée par ses doutes d'imposteur, suis-je vraiment talentueuse? Ou juste une Parisienne en exil? Se murait dans sa tour d'ivoire. Et puis il y avait les amis, le cercle de Julie. Bruyant et chaleureux. Composé de cousins gitans et d'artistes de rue. Heurtait le raffinement distant des relations de Manon. Qui préférait les dîners intimes aux fêtes arrosées de finot. Un soir d'été. Lors d'une feria locale. Les premières ombres s'allongèrent. Manon. Un peu grise après un refus de galerie à Madrid. But trop de manzanilla et, dans un élan de jalousie irrationnelle, accusa Julie de flirter avec une danseuse aux hanches ondulantes. Tu la regardes comme tu me regardais au début. Lança-t-elle, sa voix montant en crescendo au milieu des rires et des castagnettes. Julie. Blessée. Répliqua d'un ton sec, c'est ton insécurité qui parle. Pas la vérité. Tu vois des fantômes partout. Elles rentrèrent en silence. Le chemin pavé semblant plus long que jamais. Ce soir-là. Pour la première fois. Elles dormirent dos à dos. Le lit conjugal devenu un champ de bataille froid. Pourtant, l'amour les rattachait. Tenaces comme les lianes des patios sévillans. Julie organisa une surprise, un voyage à Cordoue. Où elles visitèrent la mesquita sous un ciel de plomb. Main dans la main. Riant des colonnes romaines entrelacées de voûtes arabes, un symbole de leur union. Hybride et belle. Là. Au cœur de la cathédrale reconvertie. Julie glissa un anneau d'argent à l'annulaire de Manon, pas une bague de fiançailles formelle. Mais un talisman gravé d'un vers de Federico Garcia Lorca, Verde que te quiero verde. Pour te rappeler que notre amour est éternel. Comme ce vers andalou. Murmura-t-elle. Ses lèvres effleurant l'oreille de Manon. Les larmes coulèrent. Chaudes et libératrices. Et cette nuit-là. Dans une posada au mur blanchi à la chaux. Elles se retrouvèrent avec une tendresse renouvelée. Leurs corps entrelacés comme les racines d'un olivier centenaire. De retour à Séville. Manon exposa pour la première fois ses toiles dans une petite galerie du barrio de Triana. Julie fut son roc, elle invita tous ses contacts. Transforma l'événement en une fête andalouse avec guitare et chéri. Les critiques furent tièdes, une vision française trop romantique de notre terre. Mais les ventes modestes les firent exulter. Nous sommes invincibles ensemble. Déclara Manon en toastant avec un verre de Rioja. Ses yeux verts pétillants. Julie. Radieuse dans sa robe fleurie. Acquiesça, toujours. Ma chérie.
Mais le destin, ce farceur cruel à la manière des tragédies grecques revisitées par Cocteau, avait d'autres plans. Carmen, une amie d'enfance de Julie, revint en ville après des années à Madrid. À 30 ans, avec ses cheveux roux flamboyants et son rire tonitruant, Carmen était une avocate ambitieuse, fraîchement divorcée d'un mari infidèle. « J'ai besoin de toi, Ju », confia-t-elle un soir au téléphone, sa voix brisée par les sanglots. Julie, cœur tendre, l'invita à dîner sans en parler à Manon. Ce fut le début d'une amitié qui glissa insidieusement vers autre chose. Au fil des semaines, les soirées entre amis se multiplièrent, des tapas dans des bodegas enfumés, des promenades le long du fleuve où Carmen posait sa tête sur l'épaule de Julie, murmurant des confidences sur son ex-mari, sur sa solitude. Manon, absorbée par une commande urgente, une série de portraits pour un hôtel de luxe, ne remarqua pas d'abord les absences prolongées. Carmen est en pleine déprime. Elle a besoin de soutien, expliquait Julie d'un ton innocent, ses yeux bruns évitant parfois ceux de Manon. Puis vint le signe, un message vu par accident sur le téléphone de Julie, alors qu'elle se douchait. « Viens ce soir. Sans elle. J'ai besoin de tes bras pour oublier. » Signé, Carmen. Le cœur de Manon se serra comme dans un étau. Était-ce possible? Leur amour? Si pur, si flamenco dans sa passion? Pouvait-il être entaché par la trahison? Elle rangea le téléphone, les mains tremblantes, et attendit le soir pour confronter Julie. Mais Julie rentra rayonnante, les lèvres encore parfumées au vin rouge, et raconta une anecdote anodine sur une sortie avec des collègues. Manon ravala ses doutes, se convainquant que c'était son imagination paranoïaque qui parlait. Les mois suivants furent un tourbillon de faux-semblants. Manon peignait avec une fureur nouvelle, ses toiles se chargeant d'ombres tourmentées, des figures féminines aux regards accusateurs, des paysages andalous saignant de rouge et d'or. Julie, de son côté, excellait dans son travail, décrochant un gros contrat pour redésigner le site d'une chaîne hôtelière. Elle faisait l'amour avec une intensité redoublée, comme pour conjurer les spectres. Mais les silences s'épaississaient, lourds de non-dits. « Je t'aime, Manon. Ne doute jamais, » jurait Julie dans l'obscurité de leur chambre, ses doigts traçant des arabesques sur la peau de sa compagne. Manon acquiesçait, mais au fond d'elle, une tempête couvait. L'explosion survint lors de la vernissage de l'exposition collective au Musée des Beaux-Arts de Séville. Manon y présentait 3 de ses plus belles œuvres, un triptyque intitulé « Amour interdite », inspiré de leur histoire des silhouettes enlacées sous les arches de El Alcázar, baignées d'une lumière crépusculaire. Julie avait insisté pour venir, vêtue d'un chemisier blanc impeccable et d'un pantalon noir qui mettait en valeur sa silhouette athlétique. Carmen était là aussi, invitée par Julie, resplendissante dans une robe verte émeraude qui faisait écho au vert de Lorca. La soirée battait son plein, flûte de cava qui teinte, murmures admiratifs devant l'étoile, flash des photographes amateurs. Manon, en robe rouge vaporeuse, un choix audacieux pour une Parisienne en terre andalouse, circulait parmi les invités, son sourire crispé masquant l'anxiété. Puis elle les vit, Julie et Carmen, dans un coin reculé de la salle, riant trop fort, les mains se frôlant un instant de trop. Le sang de Manon ne fit qu'un tour. Elle s'approcha, un verre à la main, et d'une voix qui claqua comme un fouet, « C'est donc ça? Ton soutien à une amie? Tu me prends pour une idiote ?» La salle se tut. Les regards convergèrent. Julie blêmit.
ses yeux bruns écarquillés de panique. Manon. Ce n'est pas ce que tu crois. Balbutia-t-elle. Mais Manon, emportée par la fureur, renversa son verre de cava sur la robe de Carmen, le liquide perlant comme des larmes sur le tissu vert. Espèce de traîtresse. Tu as brisé tout ce qu'on avait construit, hurla-t-elle. Sa voix résonnant dans la verrière du musée. Carmen recula, mortifiée. Tandis que Julie, les joues en feu, attrapait le bras de Manon. Arrête. Pas ici. Pas comme ça. Mais il était trop tard. La gaffe publique avait eu lieu. Un scandale qui se propagea comme une traînée de poudre sur les réseaux sociaux sévillants. Des photos floues circulaient déjà, la robe tachée, les cris, les larmes. Manon, le cœur en lambeaux, quitta la salle en courant, ses talons claquant sur le marbre froid, laissant derrière elle un sillage de chaos et de regards compatissants. Julie, figée, sentit le poids de sa culpabilité l'écraser. Elle avait trahi. Oui. Dans un moment de faiblesse. Une nuit où l'alcool et la solitude avaient eu raison d'elle. Mais comment réparer l'irréparable? Cette nuit-là, seule dans leur appartement, Manon pleura jusqu'à l'aube. Ses sanglots étouffés par l'oreiller imprégné du parfum de Julie, un mélange de jasmin et de sel marin. Dehors, Séville dormait sous un ciel étoilé indifférent. Ses fontaines murmurant des secrets que nul n'entendait. Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Un de ces tourments que les poètes français comme Baudelaire décrivent avec une précision cruelle, l'âme écorchée. Le cœur comme un fruit pourri sous le soleil. Manon erra dans les rues de Séville comme un fantôme. Évitant les places animées où les souvenirs affluaient, le banc où Julie lui avait offert une orange fraîchement cueillie. La fontaine où elles avaient scellé leur premier baiser sous une averse d'été. À 28 ans, elle se sentait vieille, usée par cette trahison qui rongeait ses entrailles comme un acide lent. Ses yeux verts, autrefois si vifs, étaient cernés de mauve, et ses cheveux noirs, d'habitude si soignés, pendaient en mèches désordonnées. Julie, de son côté, sombra dans une culpabilité viscérale. À 26 ans, avec son allure garçonne et son sourire qui avait conquis tant de cœurs, elle se voyait maintenant comme une usurpatrice, une voleuse d'âme. Carmen avait fui la ville le lendemain du scandale, laissant un message larmoyant: « Pardonne-moi. Je n'ai pas mesuré les conséquences. » Mais Julie savait que la faute était sienne, cette nuit fatidique. 3 semaines plus tôt, lors d'une soirée arrosée dans un bar de Triana. Carmen, ivre de chagrin, s'était jetée à son cou. Et Julie, épuisée par les tensions avec Manon, avait cédé. Un baiser volé, une étreinte maladroite dans l'ombre d'une ruelle, puis le regret immédiat. C'était une erreur, une faiblesse passagère, se répétait-elle. Mais les mots sonnaient faux même à ses oreilles. Elle tenta de contacter Manon, des appels incessants sur le portable éteint. Des billets glissés sous la porte de l'appartement, des mots d'amour en espagnol calligraphiés. Des fleurs de bougainvillier cueillies au petit matin. Reviens. Por favor. Laisse-moi t'expliquer. Notre amour vaut plus que cette bêtise. Mais Manon, hébergée chez une amie artiste dans le barrio de Macarena, refusait tout pont. Elle peignait, frénétiquement, une toile immense, la trahison. Un chaos de couleurs vives où 2 silhouettes féminines se déchiraient. L'une en rouge sang, l'autre en vert absinthe, sur fond de cathédrale en ruine. C'était cathartique. Mais insuffisant, la douleur pulsait comme une migraine chronique. Le conflit s'envenima lors d'une confrontation inévitable.
orchestrés par leur cercle commun. La mère de Julie, Doña Rosa, une veuve aux cheveux grisonnants et au regard perçant de gitane, intervint. Mes filles, l'amour n'est pas une arène de taureaux. Il faut du courage pour affronter les cornes. Elle força une rencontre dans son patio fleuri, au cœur de Santa Cruz, où les murs ocre suintaient la chaleur de midi. Manon arriva la première, raide dans une chemise blanche froissée, ses yeux vers l'encens des éclairs. Julie suivit, les épaules voûtées, un bouquet de jasmin à la main comme un offrande païenne. Parle, Manon. Laisse sortir la bête, encouragea Doña Rosa, servant du thé à la menthe dans des verres filigranés. Manon explosa. Comment as-tu pu? Julie. Après tout ce qu'on a partagé les nuits à Cordoue? Les promesses sous les étoiles. Tu m'as brisé. Comme un vase jeté du balcon. Sa voix se brisa. Des larmes coulant sur ses joues pâles. Julie. Les lèvres tremblantes. S'agenouilla presque, c'était une erreur. Une seule nuit de folie. Carmen était perdue. Et moi? J'étais faible. Mais je t'aime. Manon. Seulement toi. Laisse-moi réparer. Les mots flottèrent dans l'air lourd, mêlés à l'odeur entêtante des fleurs. Manon. Le cœur déchiré entre rage et nostalgie. Gifla Julie un geste impulsif, suivi d'un silence assourdissant. Doña Rosa ne broncha pas, en Andalousie. Les passions se vivent à fleur de peau. La gifle est le début. Pas la fin. Murmura-t-elle. Julie. La joue rougissante. Ne riposta pas, elle pleura. Ses sanglots rauques contrastant avec la grâce habituelle de son corps. Cette scène marqua un tournant. Manon rentra à l'appartement ce soir-là. Non par pardon, mais par épuisement. Elles dormirent dans des lits séparés. Mais le lendemain, une trêve fragile s'installa. Julie cuisinait des paellas aux fruits de mer, comme au début de leur histoire. Et Manon, à contre-cœur, goûtait, murmurant un « merci » à peine audible. Les conversations reprirent, hésitantes, sur le travail, sur Séville qui s'éveillait à l'automne avec ses feuilles d'oranger tombant comme une pluie douce. Mais la méfiance persistait. Un poison lent qui empoisonnait chaque regard, chaque caresse tentée. Pourtant, l'amour, ce phénix andalou, refusait de mourir. Lors d'une exposition à Madrid, un voyage imposé par une galerie intéressée par l'étoile de Manon, elles se retrouvèrent piégées dans un train bondé, sous une tempête qui retardait tout. Assises côte à côte, leurs genoux se frôlant, Julie osa, souviens-toi de notre premier voyage. Tu dessinais mon portrait pendant que je dormais. Manon, émue malgré elle, sortit son carnet et traça des lignes rapides, le profil de Julie. Ses cheveux blonds ébouriffés par le vent. Ses yeux bruns mi-clos. Tu es toujours belle, admit-elle. La voix rauque. À Madrid, la ville aux 1000 facettes, palais royaux et bars underground. Elles marchèrent des heures, évitant les hôtels pour prolonger l'instant. Dans un parc ombragé près du Retiro, Julie confessa tout, la nuit avec Carmen. Le remords immédiat, les efforts pour enterrer le secret. J'avais peur de te perdre. Alors j'ai menti. C'était lâche. Manon écouta, le cœur battant, puis répondit, la trahison n'est pas seulement le corps, c'est le silence qui suit. Mais je te crois. Et je veux essayer. Leur réconciliation fut lente,
Comme un vin qui mûrit en fût de chêne. Elles consultèrent une thérapeute. Une femme sage aux origines séfarades. Qui les guida à travers les méandres de la jalousie et du pardon. L'amour lesbien en Espagne. C'est comme le flamenco, douleur et joie entrelacées. Expliquait-elle. Manon apprit à verbaliser ses insécurités. Julie a cultivé l'honnêteté brute. Les nuits redevinrent complices, des caresses langoureuses sous les draps de lin. Des murmures en français et en espagnol se mêlant comme des langues amoureuses. Mais le caotrao guettait. Tapis dans l'ombre. Carmen revint. Non pour reconquérir. Mais pour une raison plus sombre, elle était enceinte d'un amant passager. Et cherchait le soutien de Julie comme une sœur. Je ne sais pas quoi faire. Avoua-t-elle lors d'une rencontre fortuite dans un café de la Alhambra. Julie, compatissante, l'écouta des heures. Mais cette fois, elle en parla à Manon dès le soir même. C'est fini. C'est secret. Nous sommes plus fortes ensemble. Manon, touchée par cette transparence, organisa une soirée réparation, un dîner à 3. Dans leur patio. Avec des plats français escargots à la bourguignonne revisités à l'espagnol et des vins de Rioja. Carmen, émue, s'excusa, j'ai été égoïste. Vous méritez votre bonheur. La tension se dissipa comme une brume matinale, laissant place à une amitié naissante, tissée de cicatrices communes. Pourtant, le destin, jaloux de leur quiétude, frappa plus fort. Lors d'une interview pour un magazine lesbien madrilène, Orgullo Intimo, Manon, emportée par l'émotion, lâcha une confidence trop crue, Julie m'a trahi. Mais le pardon nous a rendus immortels. L'article, sensationnel, fit scandale. Les réseaux s'enflammèrent, accusations de voyeurisme, soutien féministe, ragots homophobes. Julie, blessée par cette exposition publique, s'était privée. Manon explosa à son tour, tu utilises notre douleur pour ton art? C'est une nouvelle trahison. La dispute fut violente. Dans leur cuisine aux carreaux azuléjaux, assiettes brisées. Mots acérés comme des poignards. Je voulais guérir à travers les mots. Comme je guéris à travers les couleurs. Hurla Manon. Julie, les larmes aux yeux, rétorqua, mais moi, je guéris en silence. Tu m'as exposée? Nue. À leur jugement. Elles se séparèrent cette nuit-là. Manon fuyant vers l'atelier. Julie vers la maison de sa mère. Séville, indifférente, continuait sa danse, les cloches de la Giralda sonnant l'Angélus. Les gitans chantant des seguidillas dans les tavernes. Mais pour elle, le monde s'était arrêté. Suspendu à un fil de soie prêt à rompre. La séparation fut un exil intérieur. Un purgatoire où chaque instant se muait en rappel lancinant. Manon, revenue à son atelier dans le dédale de Triana, peignait comme possédée, des abstractions tourmentées. Des éclats de rouge et de noir évoquant des cœurs fracassés sur les remparts de El Alcázar. À 28 ans, elle se sentait comme ces héroïnes de romans français Emma Bovary ou Phèdre. Dévorée par une passion qui la consumait. Ses amis parisiens, alertés par des mails laconiques, l'invitaient à rentrer, la France t'attend, avec ses lumières et ses consolations. Mais Séville, avec ses parfums d'orange et de terre chaude, la retenait captive, comme un amant jaloux. Julie, chez Doña Rosa, sombra dans une mélancolie andalouse, faite de siestes interminables et de guitares pleurées dans la nuit. Ses cheveux blonds, d'habitude si nets,
perdaient leur éclat, ses yeux bruns, autrefois pétillants, fixaient le vide avec une tristesse de madone gitane. Elle travaillait à distance, redésignant des logos pour des bodegas lointaines, mais son inspiration tarissait. Maman, ai-je tout gâché? Confiait-elle à Doña Rosa, qui, en tricotant un châle de laine, répondait avec sagesse, l'amour est un fleuve. Lija. Il contourne les rochers. Mais parfois il inonde tout. Les semaines s'écoulèrent en un lent supplice. Manon évitait les lieux hantés, la plaza de España, où elles avaient pique-niqué un soir d'automne, riant des barques sur le lac artificiel, le Guadalquivir, dont les eaux paresseuses avaient reflété leur promenade main dans la main. Au lieu de cela, elle errait dans les marchés aux puces, chinant des éventails anciens et des bijoux en corail, objets qui lui rappelaient la fragilité des promesses. Une lettre arriva un jour, manuscrite par Julie, je lis Lorca chaque soir. La lune est venue pour voir le ciel sans toi. Reviens. Ou dis-moi adieu pour de bon. Manon la relut 100 fois. Les larmes brouillant l'encre. Mais la brûla dans un cendrier. Un geste théâtral qui ne soulagea rien. Le point de non-retour survint lors de la Semaine Sainte. Cette procession solennelle qui enveloppe Séville d'une aura mystique et tragique. Les pasos et chars sculptés de la Vierge et du Christ, portés par des centaines de costaleros en sueur défilaient dans les rues étroites, accompagnés de saetas lancinantes et dansants entêtants. Manon, attirée par cette catharsis collective, se joignit à la foule anonyme, son visage masqué par un chapeau noir. Julie était là aussi, venue par devoir filial, soutenant Doña Rosa dans la procession de la Macarena. Leur rencontre fut inévitable, comme un décret du destin. Au milieu de la cale Sierpe, bondée de pénitents encapuchonnés, leurs regards se croisèrent à travers le voile de l'encens. Manon, en robe noire simple, ses cheveux noirs relevés en chignon sévère, sentit son cœur s'emballer. Julie, en mantille blanche traditionnelle, ses yeux bruns soulignés de col discret, pâlit sous le tissu. Elles se figèrent, la foule les poussant inexorablement l'une vers l'autre. Manon, murmura Julie, sa voix noyée dans le chant grégorien. Julie. Le passé nous rattrape? Répondit Manon. Amère. Mais sa main effleura celle de l'autre. Un contact électrique qui raviva les braises. Elles s'échappèrent ensemble, contournant les confréries, jusqu'à un petit bar caché derrière la cathédrale. Là, sous les plafonds bas et les posters jaunis de Torero, elles parlèrent pour la première fois sans armure. Julie avoua sa peur viscérale de l'engagement. Ma mère a perdu mon père jeune, j'ai grandi en craignant l'abandon. Avec Carmen, c'était facile. Superficiel. Mais toi, tu es mon tout. Manon, à son tour, confessa ses démons. À Paris, on m'a appris que l'amour est un jeu. Ici, avec toi, j'ai appris qu'il est une foi. Et j'ai douté. Leur réconciliation fut un feu lent, allumé par des mots et des silences complices. Elles rentrèrent ensemble à l'appartement, où les toiles inachevées de Manon attendaient comme des témoins muets. Cette nuit-là, elles firent l'amour avec une urgence nouvelle. Leur corps se redécouvrant comme après un long voyage, les doigts de Julie traçant les courbes de Manon. Les lèvres de cette dernière murmurant des poèmes en français sur la peau hâlée de Julie. Je te pardonne, parce que je m'aime assez pour ça, souffla Manon au creux de l'aube. Mais le drame n'était pas achevé. Quelques jours plus tard, un appel de Paris changea tout.
la galerie où Manon avait exposé enfant proposait une rétrospective solo. C'est ton moment, ma chérie. Retourne là-bas. Brille. Encouragea Julie, masquant son appréhension. Manon hésita, quitter Séville. C'était risqué de perdre ce fragile équilibre. Et nous? Laisse-moi emporter un bout de toi, implora-t-elle. Julie, avec un sourire triste, glissa dans sa valise l'anneau de Lorca. Garde-le. Il nous liera. Distance ou non. À Paris, la vie reprit son cours effréné, vernissage mondain. Critiques élogieuses dans Le Monde. Nuit solitaire dans un atelier haussmannien aux murs lézardés. Manon peignait Séville de mémoire ses arches, ses passions. Mais le vide grandissait. Julie, à Séville, croulait sous les contrats. Mais ses designs perdaient leur âme, devenus froids comme des pixels sans chaleur. Les appels quotidiens, d'abord tendres, se teintèrent de reproches. Tu sembles distante? Manon. Paris t'avale. Et toi? Tu oublies de m'appeler? Julie. Séville te rend nostalgique? La trahison refit surface. Sous une forme insidieuse, une nouvelle assistante à la galerie de Manon. Élise. Une jeune critique aux cheveux châtains et aux idées affûtées. Intelligente. Cultivée. Elle flattait l'ego de l'artiste. Votre vision de l'Andalousie est révolutionnaire. Laissez-moi vous montrer Montparnasse. Des dîners innocents devinrent des soirées prolongées. Des rires complices. Manon, flattée, ne vit pas le danger ou refusa de le voir. Un soir, après un trop-plein de champagne, elle embrassa Élise dans un bar jazz de Saint-Germain. C'est rien. Un faux pas, se dit-elle, comme Julie l'avait fait. Mais le remords la frappa comme une lame. De retour à Séville pour une visite surprise, un billet acheté dans l'impulsion, Manon trouva Julie changée, plus sereine, entourée d'amis. Un nouveau projet florissant. Mais quand elle avoua sa gaffe parisienne, le ciel s'assombrit. Tu m'as pardonné pour en faire autant? S'exclama Julie, blessée au vif. La dispute fut un ouragan, accusations volèrent, portes claquèrent. Nous sommes toxiques l'une pour l'autre, hurla Manon. Julie, en larmes, répliqua, non. Nous sommes humaines. Mais l'amour exige du courage, pas des excuses. Elles se séparèrent à nouveau, cette fois avec une maturité amère. Manon rentra à Paris, emportant ses toiles et son cœur en miettes. Julie, seule dans l'appartement, rangea leurs photos dans une boîte, mais garda l'une, celle de leur premier baiser au Guadalquivir, encadrée sur la cheminée. Pourtant, dans cette BKCH nanvéenne, la guérison pointait. Manon, lors de sa rétrospective, dédia une toile à Julie, Vers que je t'aime verte, avec une note, pour les amours qui nous transforment, même brisés. Julie, lisant l'article, pleura, puis sourit, l'amour n'était pas mort, il avait mué. Les mois suivants furent une renaissance lente, un chemin de croix laïque où chaque pas creusait plus profond dans l'âme. Manon, immergée dans le tourbillon parisien, exposait avec succès ses toiles andalouses, imprégnées de cette douleur transmutée en beauté, attirait critiques et collectionneurs. À 28 ans, elle apprenait la solitude fertile, ces nuits où l'on converse avec ses fantômes, où le vin rouge de Bordeaux dissout les regrets. Élise devint une amie, non une amante. Manon, vaccinée par la trahison, posa des limites claires.
J'ai aimé une femme en Espagne. Elle m'a appris que le cœur est un jardin, il faut l'élaguer pour qu'il refleurisse. À Séville. Julie embrassa la vie avec une ferveur nouvelle. À 26 ans. Ses cheveux blonds reprirent leur éclat sous le soleil implacable, ses yeux bruns, affinés par la peine, brillaient d'une sagesse gitane. Elle lança son propre studio de design, spécialisé dans les identités visuelles pour les artistes LGBTQ+ andalous, logo flamboyant pour des théâtres underground, affiches pour des festivals de flamenco queer. Doña Rosa, fière, l'accompagnait aux inaugurations, murmurant « Tu portes le feu de ton père, mais avec le cœur de ta mère. » Carmen, revenue pour la naissance de son enfant, une petite fille aux boucles rousses, devint une confidente platonique. Un rappel que les erreurs forgent les liens vrais. Les nouvelles de l'autre arrivaient par bribes, un article sur l'exposition de Manon dans Elle Paix. Partagé par un ami commun, une photo de Julie lors d'un atelier créatif. Leaké par Manon sur Instagram. Pas de message direct, mais un fil invisible les reliait. Tissé de souvenirs et d'un amour non éteint. Puis vint Noël. Cette fête qui, en Espagne, est un carnaval de lumière et de familles recomposées. Julie, seule avec sa mère, envoya un colis, un éventail peint à la main, orné d'un motif de 2 femmes enlacées sous un olivier. Pour rafraîchir les jours chauds de Paris, notait-elle sobrement. Manon, dans son appartement du Marais aux poutres apparentes, déplia l'éventail avec des mains tremblantes. Les traits étaient ceux de Julie, fluides, passionnés. Elle répondit par un tableau miniature, une aquarelle de la Giralda au crépuscule, avec au premier plan 2 silhouettes floues, tendant les mains l'une à l'autre, pour illuminer les nuits sévillanes. Le printemps les réunit enfin, par un hasard orchestré par le destin. Manon fut invitée à un symposium sur l'art lesbien en Europe, à Malaga. Julie, en tant que designer, y présentait un projet collaboratif. La ville côtière, avec ses plages de galets et ses ruelles blanchies, bruissait d'une énergie méditerranéenne. Elles se virent au cocktail d'ouverture, dans un hôtel mauresque surplombant la mer. Manon, en tailleur pantalon noir élégant, ses cheveux noirs lâchés en cascade, s'approcha la première. Séville m'a manqué. Toi aussi. Julie, en chemise fluide beige et jupe crayon, ses cheveux blonds soulignés d'un bandeau discret, sourit. Les yeux humides, Paris t'a rendue encore plus belle. Mais viens. Marchons. Elles déambulèrent sur la promenade, l'air salin fouettant leur visage, parlant des mois passés comme d'un roman lu à voix haute. Manon confia ses doutes artistiques, j'ai peur que le succès efface l'authenticité. Julie avoua ses victoires modestes, j'ai appris à aimer sans posséder. Au pied de la Alcazaba, sous un ciel violet, elles s'embrassèrent un baiser chaste, puis ardent, chargé de tout ce qui avait été perdu et retrouvé. Leur amour renaquit, plus mature, dépouillé des illusions. Elles décidèrent d'une relation à distance d'abord, des week-ends volés. Manon à Séville peignant les patios avec Julie comme muse. Julie à Paris découvrant les musées avec Manon comme guide. Nous ne sommes pas une cage, mais des ailes. Philosophait-elle, citant Simone de Beauvoir lors de leurs appels nocturnes. Le dénouement vint 1 an plus tard, lors d'une exposition commune à Séville, Amour hybride, où l'étoile de Manon dialoguait avec les installations digitales de Julie. La Plaza del Altozano, transformée en galerie en plein air, vibrait d'une foule cosmopolite d'artistes français, gitans locaux, couple arc-en-ciel. Au centre,
Une œuvre maîtresse, une projection interactive où les pinceaux virtuels de Julie animaient les coups de brosse de Manon, créant des paysages vivants d'amour et de perte. Lors du discours d'ouverture, Manon, microphone en main, sa robe rouge rappelant celle du scandale passé, déclara « L'amour n'est pas une ligne droite, mais un labyrinthe de miroirs. Julie m'a brisé. Et dans les éclats, j'ai trouvé ma lumière. » Julie, à ses côtés, ajouta en espagnol, et dans sa douleur, j'ai appris la compassion. La foule applaudit. Des larmes dans les yeux. Et sous les étoiles andalouses, elles s'enlacèrent, scellant un pacte silencieux. Leur histoire ne fut ni tout à fait heureuse ni tragique, un équilibre humain, où la passion flamenco danse avec la tendresse française. Manon et Julie, liés par un amour forgé au feu de la trahison, continuèrent à tisser leur toile commune imparfaite, mais infiniment belle. À Séville, où les fontaines murmurent des secrets éternels, leur bonheur était une symphonie discrète, un hommage à toutes les amours qui osent renaître des cendres.